eru milljónir manna um víða veröld berjast fyrir betri heimi undir yfirskriftinni í legðu þitt af mörkum, farði fram á aðgerðir, saman getum við bundið enda á ofbeldi gegn konum. Átakinn á Íslandi er formlega ítt í vörum þessari ljósagöngu til að vekja athygli á ofbeldi gegn konum og hvetja til aðgerða. Í fararbroddi verða kyndilberar sem láta sig málinu varðar. Hér eru Jóhanna Sigurðardóttir forsætisráðherra, Steingrímur J. Sigfússon fjármálaráðherra, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, varaformaður Sjálfstæðisflokksins, Stefán Eiríksson, lögreglustjóri höfuðborgarsvæðisins, Halldóra Geirharðsdóttir og Jón Páll Eyjólfsson, leikarar og leikskáld, Guðrún Jónsdóttir, talskona Stígamóta, Margrét Tómasdóttir, skátahöfðingi Íslands, Kristín Ólafsson, framkvæmdastjóri Slysavarnafélagsins Landsbjargar, Ragnhildur Gísladóttir, tónskáld, Þórdís Elva Þorvaldsdóttir Markmann, höfundur bókarinnar Ofbeldi á Íslandi á mannamáli og Latifa Hamidi, læknir og starfskona UNIFEM í Afganistan. Gengið verður héðan frá Þjóðmenningarhúsi og niður á sólfari þar sem friðarsúlan blasir við. Friðarsúlan er ákall um frið, ákall um heim án ofbeldis. Útbreiddasta ofbeldi á heimsvísu er kynbundið ofbeldi gegn konum og stúlkum. Kynferðislimlesting, kynferðisofbeldi.
big company. That's the song I hear to build the world for home. It's a Danish piece of love. Grow apple trees and honeybees. No white turtle doves. Ba-dum-bum-bum. I like to teach the world to sing in perfect harmony. Perfect harmony. I like to hold it in my arms and keep it company. Takk fyrir, við erum þrjár aðtæri og býtur. Takk fyrir okkur, til að hægja með þegar. Jæja, kæru þáttakundur, þá er þetta búið.